Sonra... Ya. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün pul biber yeme challenge yapıyoruz. Herkese merhabalar. Bugün Arjantin Grand Prix'sini konuşacağız MotoGP'de. Ben Cem. Ben de Ozan. Yanımda Ozan. Ve öncesinde bir pul biber yeme challenge da yapabiliriz. Ve başlıyoruz. Evet. Arjantin, geçen seneki Arjantin yarışı da aslında olaylıydı. Yani- Oradan gelerek mi geçeceğiz? Nasıl yapalım? Öyle yapalım, biraz bahsedelim. Geçen sene şimdi hatırlamaya unuttuğumuz kısımlar var, onlara da bakıyorum tekrar. Bayağı değişik bir yarış olmuştu. En büyük sürpriz Abraham. ikinci sırada bitirmişti sıralamaları. Kariyerinin en iyi sıralama turu ama hani herkes de bakalım kaç tur orada kalabilecek diye şey yapmıştı. 9. mu ne, öyle bir gerilerde bitirmişti yani yarışı. Marquez yine sıralamalarda çok hızlıydı. Pedrosa ve Rossi Q1'den geldiler. Q2'ye kalamadılar. Antrenmanlarda pek hızlı değillerdi. Dovizioso Lorenzo ikilisi hiç gelemedi. Hani Ducati için çok sevimli bir yarış olmamıştı. Yarışa geldiğimiz zaman da Marquez ve Pedrosa düştüler. Hatta Marquez Moto2'de kardeşi Alex Marquez'le aynı virajda yanılmıyorsam düştü. Lorenzo ile Dovizioso'ya düştüler. Yani Ducati komple felaket bir hafta sonu geçirdi. Bu öndeki düşmelerden şundan bundan Yamaha faydalandı. Çok da iddialı bir hafta sonu geçirmemişken, Rossi Q1'den gelmişken Viñales ve Rossi 2 bitirmişti Arjantin'i. 2017'den böyle bir hani hatıramız var diyebiliriz. Ducati hani kim temsil etti? Petrucci 4. Loris Baz 9. Bautista 10. olmuştu sıralamalarda. Yarışta da bakıyoruz Bautista 4. olmuş. Zarco 14. başlayıp 4. 5. bitirdi. O güzel bir ilk böyle Zarco artık hani Şey. geçen sene tabii şey yılıydı. Ne diyoruz Rukiye Türkçe? Çaylak. Çaylak sezonuydu. İlk parladığı yarışlardan biri olmuştu. Folger'de 11. başlayıp hemen Zarco'nun arkasında 6. bitirmişti. 2017 böyle olmuştu. Hani kazalı aksiyonlu bir yarış. Ama tabii ki bu senekinin yanında esamesi okunmayacak bu bir yarıştı. O zaman 2018'e gelirken sıralama ve antrenman. 2018'i şöyle bölelim. Önce bir normal yarış olanlar ve daha sonra işte Dürtüşmeler. bombayı patlatan dürtüşmeler, skandallar, felaketler şeklinde bir bakalım. Doğru aslında skandal bence sürtüşmeden daha, dürtmeden daha önemliydi ya. Yani Çok büyük aynen, ayıp oldu. Ona geliriz skandala yani. imza attılar resmen. Hani sadece Marquez Rossi olayından bahsetmiyoruz. Bir skandal vardı. İlk antrenmanlarda Pedrosa'nın liderliği var. İkincide Marquez alıyor liderliği. Honda genel olarak güçlü. Üçüncü antrenmanda yine Marquez, Zarco, Bautista diye ilerlemiş. Şöyle bir gariplik var. Üçüncü antrenmanlarda Jack Miller 24. sırada. Üçüncü antrenman. Yani deneyip sonunculukta geziyor. O sırada yağmur yağıyor falan, bir karışıklık vardı. Q1'e kalan isimler Lorenzo ve Abraham. Yani bu iki ismi beraber anıyoruz. Abraham geçen sene ikinci olduğu için hani böyle bir not almıştım. Lorenzo'yu Ne da yapacak beklentisi? Lorenzo diye aldık. Q2 çok heyecanlı geçti. Scott Miller değil tabii ki. Jack Miller. Scott kim? Scott Redding. Jack Miller acayip işlere imza attı. Pist böyle kurudu kurumadı, bir kısmı ıslak falan derken ben siliklerle çıkacağım, atacağım turumu dedi. Böyle high side'dan high side'a geze geze yaklaşık bir saniye daha hızlı bir tur zamanı atmaya başladı ve pole pozisyonunu aldı. Hani herkes zaten sezon başından beri Ducati'de bir Avustralyalı göreceğiz diye heyecanlanıyordu. Miller de böyle bir başarı imza atınca iyice pekişti o heyecan algısı diyelim. Ve rezalet biraz bununla beraber başladı. Yarış günü geldi. Antrenmanlarda da yine ıslaktı. Moto2 ıslakta geçti. Yarış başlamadan önce direktörlük wet race, yani ıslak yarış deklare etti. Jack Miller dedi ben yine kuru lastiklerle çıkacağım kardeşim dedi. Ve 24 pilotun içinde 24 kişi katıldı galiba. Yani normalde 22 sabit pilot var da işte her yarışa wildcard'la gelenler oluyor. 24 pilotun içinde 23. sadece 23 müydü? Yok her şey 23'ü şey yaptım da 22 olması lazım standart ya, 11 takım. yok 22 şeyle birlikte işte bu sene tek 3'te ikinci pilot alınca 22 oldu. 24 katılmış yarışa. LCR ikinci pilotu aldı. Crutchlow tekti yıllardır. Ha, pardon. Nakagama geldi. Pardon ben onu kaçırdım. 24 katılmış ya 24. Ve şöyle bir gariplik oldu. Sadece
Miller kuru zemin lastiğiyle başladı ve herkes ıslak zemin lastiğiyle başlayacağım dedi. Sonra formasyondan hemen önce herkes ya ben pite gireceğim. Lastiğimi değiştireceğim dedi. Ve Miller dışında herkes pite girip siliklere geçmeye çalıştı. Şimdi bu 2014'te yanılmıyorsam Almanya'da benzerini yaşadığımız bir şeydi. Pilotların bu şekilde lastik değiştirme hakları var elbette. Ama bu değişikliği yaptıkları zaman da karşılığında aynen pitten başlamaları gerekiyor yarışa. 2014'te bayağı bir kalabalık ekip böyle. Herkes miydi? Bir iki kişi hariç miydi ne? Komple pitten başlamıştı yarışa. Biraz tehlikeli olmuştu ama yani pite de insanları o şekilde içeriye girme sıralarına göre yerleştirebilirsin. O şekilde boxlarından çıkıp veya box'ın hizasından zaten bir hız sınırı var pitte. Başlayabilirler. Dorna bunu yapmadı. Herkese izin verdi. Miller önde tek başına kaldı. Herkesi şöyle bir 50 metre geriye ittiler. Çekler. Normalde üçlü dizilen yere dörtlü ya da beşli insanları dizerek arkaya doldurdular ama Jack Miller'ın normalde kurallar takip edilmiş olsa kazanacağı avantajın yanında hiçbir şeydi ve bir iki tur içinde de geçildi zaten. Bu starttan hemen önce bir fiyasko daha yaşandı. Ne oldu? Formasyon turundan sonra yerine yerleşecekken Marquez'in motoru durdu. Ha, evet. Bunun daha sonra bir Honda'nın şanzımanla ilgili ve elektronikten kaynaklanan bir sıkıntısı olduğunu söyledi Marquez. Crashlow'un da başına gelmişti. Açıklama yapıldı yani onlara. Evet. Hafta sonunda ya cuma ya cumartesi Crashlow'un da başına geliyor bu. Ama hani standart böyle bir arıza deyip geçiyorlar. Çok üstüne durmuyorlar ama hani önemli bir şey oldu ortaya çıktı. Marquez'in motoru durdu. Ve Marquez inanılmaz bir şey yaptı. Tek başına motoru tekrar çalıştırdı. Normalde bu pek gördüğümüz yani ben yanlış hatırlamıyorsam hiç görmedim daha önce böyle bir şey. Çünkü MotoGP motorlarında ağırlıktan tasarruf etmek için bir sürü şey eksik. İşte aküleri yok. Bir normal elektrikli bizim motosikletlerimizdeki çalıştırma gibi bir düzenek yok. Marş motoru yok. Ama tek başına çalıştırdı motoru. Ama bunda bir çizgisini karşısında bayağı geçmiş oldu. ilerlemiş oldu yani. Ve daha sonra iyice feci bir şey yaptı. Yerine geri döndü. Şimdi orada Marquez'in bir açıklaması var. Bu kısmı çok uzattık belki ama önemli bir andı. Ben görmedim, anlamadım, yanlış anlaşılma oldu falan diyor ama yok ya yarış direktörü önünde böyle pite git yapıyor. Ve Marquez onu dinlemeden bayağı gitti kendi yerine döndü. O tamamen yalan ya. O görmedim falan hikayesi ki. geçecek onu. Yani o anki gazla dinlemeyebilirsin de yani buna bir yaptırım olmadı. O çok ilginç. Yarış başladı. Marquez iki hata yaptı. Hani hem durduktan sonra devam etti. Motoru çalıştırdı. Adam pite git dedi çalıştırdıktan sonra. Onu dinlemedi. Bir de üstüne geriye gitti. Bunların ikisi ayrı bağımsız cezalar, yasaklar yani şeyler ne diyeyim. Kural hataları. Kural ihlali ya. Yani geri geri gitmek bütün motor var sporlarında açıp okuyabilirsiniz bu kuralları. Yarış hafta sonunun herhangi bir noktasında herhangi bir sebepten ötürü yarış yönünün aksi istikamette tek bir metre bile gitmek çok büyük yasaktır. Çünkü pilotlar inanılmaz bir hızla karşı taraftan geliyorlar. Hani startta belki bir yok ama kural bu şekilde bunun için yazıldı. Siyah bayrak bile yiyebilirdi aslında. Bunların toplamında bir 30 saniyeye tekabül edecek şekilde pitten geçme cezası verdiler Marc Marquez'e. Galiba 19. güne döndü. Öyle bir şey. Ama ondan sonra da işte o Miller'ın pole pozisyondaki sürprizini kenara koyarsak zaten bütün hafta sonu herkesten bir saniye hızlıydı. Ve bütün yarış boyunca da herkesten bir saniye hızlı bir şekilde yukarılara doğru tırmandı. Orada şeyi de atlamayalım. O işte yani Jack Miller'ın dışındakilerin pite girdiklerinden sonra işte herkes gene starttan başlatmalarında senle de konuştuk hani. Orada birinci sıradaki isim Miller değil de Marquez olsaydı herkesi gene start finish düzlüğüne alırlar mıydı? Yani Marquez olsaydı, Rossi olsaydı. Hiç şey gelmiyor. Olası gelmiyor yani. Zannetmiyorum yani. Öyle herkes pitten başlayacaktı yani. Yani çıkardı Rossi derdi ki ben bir strateji yaptım ve bu tuttu. Niye bunun kazancını sağlamıyorum derdi. Kimse cevap veremezdi. Haklı da olurdu. Miller'a çok büyük bir haksızlık yapıldı. Yine kazanamazdı belki ama olsun ya. Orada belkilere sonuç göre kural kazanıp kazanamaması değil yani zaten. Kurallar açık ve net. aynen Ve sen öyle. burada yani çok belli ki isme göre hareket ediyorsun yani. Aynen öyle. Orada hani Marquez olsaydı Miller tek başına herkes bile pitten şemsiyeyle başladı. bekledi. Evet. Yarışı bitirelim sonra skandal kısmını daha detaylı şey yaparız. Yarışın ilk 4 açısından çok eğlenceli geçti. Crutchlow, Zarco, Rins ve Miller bayağı bir çekiştiler. Sürekli birincilik el değiştirdi ama Jack Miller bir yerde bu belki baskıyı çok kaldıramadı. Dörtlünün en arkasına düştü. Alex Rins uzun süre direndi, ataklar yaptı ama sürekli o atakların sonunda tutunamadı bir türlü. Hani blok pas gibi denedi ama sürekli dışa açılmak zorunda kaldı. Bir türlü şey yapamadı, oturtamadı çizgisine. Zarco'nun Crutchlow'u eninde sonunda geçici düşünülüyordu. İsteniyordu belki sevenleri tarafından. Bir Crutchlow seven olarak ben de istemiyordum bunu.
Zarco da bunu beceremedi. Beceremedi. Yani benim gözümdeki tavşan atletliğini ikinci bitirse de bu sefer yine biraz sürdürmüş oldu. Sonunda Crutchlow kazandı. Güzel oldu. 79 mu? 78 mi yani bir 40 yıldan beri ilk defa bir Britanyalı şampiyonluğunda liderliğe yükseldi. Arjantin'le ilgili bir ilginç bir şey. Şu an gridin en çok kazanan ismi. Hepimizin medarı iftiharı, canımız biriciğimiz Jorge Lorenzo kameralara bir kere bile yanılmıyorsam yansımadı. Hiç Yok göstermedi. yarışanda hiç yarış göstermedi. boyunca. Onu zaten konuştuk yani. Hatta bir ara arkadaşlarla biz konuşuyorduk. Seninle beraber mi izledik? Yok beraber izlemedik. Beraber izledik. Beraber mi Arjantin izledik? beraber Ha, doğru beraber izledik. Sıralamaya baktım bir ara. Gerilerde olduğunu biliyorum ama L, O, R harflerini arıyorum. Yok. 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 En son bizim bir WhatsApp grubunda Lorenzo nerede yazdım. İşte 21 pilotun adı sığıyor soldaki sıralamaya ve Lorenzo orada yoktu. Böyle bir hafta sonu yaşadı. Yani ıslakta kullanamıyor. Hani bu konuyla ilgili Lorenzo'yu eleştirmek, kızmak, dövmek de çok yersiz artık bu saatten sonra. Yani bu yaşına gelmiş, bu kadar şampiyonluk kazanmış ama ıslakta süremiyor. Çok stabil, güvende hissetmesi lazım kendini. Islakta o hissiyatı alamayınca da son derece çekingen kullanıyor. Çünkü haliyle düşmek istemiyor. Ama bu bizim dalga geçmemize engel mi? Kesinlikle değil. Lorenzo ile hızlı gitse de dalga geçiyoruz biz. Çünkü Lorenzo ile dalga geçmeseydimiz çok başka. Yani. Abi yani 12 milyon euroluk bir adamın bir saniye bile görüntü olmaması yarışa Ya da... Arjantin biraz görüntüsü bilerek olmaması. yapmış olabilir reji bunu. Yani zaten sevmiyordur. Çünkü her Bayağı halükarda büyük skandal yani skandal rezalet artık yani ne diyeceksin. bugünün Ducati'sinde yarışan 12 milyon euro alan bir adamın sonuncu gidiyor olması bir haber. Yani bak bu da 21. 23. tek başına gidiyor diye bir saniye çekersin. Çekmediler. Belli ki bir gıcıklık hamaset var orada. Lorenzo'yu sevmiyorlarmış. Değil mi? Başka biri olur. Yani. Anlarsın gözükmemesi. İlk dörtlünün sonrası nasıl tamamlandı? Viñales, Dovizioso, Tito Rabat, Yamlone ve Hafız şeklinde bitti. Hafız güzel bir sonuç elde etti. Müslüman kardeşimiz. Bir yarış böyle bitti. Hani Crutchlow, Zarco elinize haksızlık etti medya. Biz de şu an ediyoruz. Bunu çok az konuşarak ama gerçekten olay o değildi çünkü. Yarışa gölge düştü. Evet yani başarısına onların önüne geçen. gölge düştü. Bunun sorumlusu da biz değiliz. Yani ben şimdi Crutchlow'un kariyer haberini yapmıyorum. O yüzden en çok konuşmak istediğim, merak ettiğim, sizin duymak istediğiniz şeyleri konuşacağız. Biletini Marquez'e kessinler, Dorna'ya kessinler. Şimdi niye skandal dedik? Yani Arjantin komple skandal bir yarış olarak geçti tarihe. Ve bundan sonra da zaten bitişine kadar. FIM ve Dorna çeşitli açıklamalar yaptılar artık. Bazı kuralları daha sık uygulayacağız falan diye. Niye? Yani kuralı olduğu gibi uygulayın. Niye daha sık uyguluyorsunuz? Evet. Yani bu trafik cezası polisi değil ki, siz orada zaten yarış yönetiyorsunuz. Zaten limitler yüksek. Zaten belli bir miktarda temas, agresiflik isteniyor. Pilotlar da istiyor. Şimdi geçen sene 2017 Phillip Island'ı hatırlayalım. Psikopat gibi gitmişlerdi yarışın sonuna kadar. Yarış bittikten sonra Rossi galiba 3. ya da 4. olmuştu. Yok 2. oldu. Geçen sene Viñales'e yetişemedi. 2. oldu. oldu. Marquez'e. Yarıştan sonra görüşleri sorulduğunda sağındaki solundaki sürtmeleri, lastik izlerini falan gösterip böyle, ya işte baktım ki öndekilerle gitmek için onlar kadar deli olmak lazım. Ha, güle güle, yani bir yere kadar agresiflik herkesten saygı görüyor. Rossi de geçildiğinde tebrik edebiliyor. Başka pilotlar yapıyor ama onun da bir sınırı var tabii ki. Niye skandal dedik? Sondan başlayalım. Moto3'te hatırlamadığım bir iki ismin arasında bir şey oldu. Biri diğerinin üstüne mi itti, durdurdu, bir şey yaptı yani. Şimdi yayına hazırlık olsun diye araştıracaktım, üşendim. Ve Dorna hiçbir şey yapmadı buna. Hiçbir ceza, meza, soruşturma, hiçbir şey olmadı yani. Görmezden geldi. Marquez bütün hafta sonunu çok tehlikeli geçirdi. Perşembe günü videosunu bulursak koyarız. Dovi'ye şöyle bir giriyordu, önünden daldı geçti çıktı, o klasik blok pas hareketi gibi. Antrenmanlarda yaptı bunu. Yarış değil, bir şey değil. Öyle bir riskli hareket vardı. Herkes çok agresif olduğunu. Sürekli kaydı, hadi zemin kötüydü falan. muz kabuğu. Pitteki muz kabuğu çok tehlikeli. Pit'te high side yapıyordu. Yani pit box'ından çıkarken bir insan ne kadar agresif gaz açabilir? Yaptı. Ondan sonra da şöyle gitti oradan. Sonra yarışta da çok geriye düştü. İşte startı atlamayalım. Startta yine kuralları dinlemedi. Kimse de bir şey demiyor bu arada Marquez'e bu anada. Hani hafta sonu boyunca da hiçbir uyarı almadı antrenmanlar boyunca. Malum yarıştaki, starttaki olay oldu. Daha sonra döndü 19. sırada. Aleix Espargaro'ya bayağı bir hızlı, ciddi çaktı yani. Düşmemeleri çok büyük şans. Kötü bir düşüş olurdu. Takip ederken virajın girişinde şöyle çok güzel geldi. Bam diye çaktı böyle. Yarış yönetiminin yaptığı şey bir sıra geriye git demek oldu. 2-3 tur sonra falan dediler bunu. Düşünüp ne desek diye. Marquez o sırada
Morbidelli'yi ve birini daha geçmişti. Birine yer verdi, sonra durdu, öbürüne de mi yer vereceğim? Alex'i mi bekleyeceğim, ama Alex'e ben 5 saniye takmış durumdayım şu an. Ondan mı bekleyeyim falan, kaldı böyle bir. Komik bir şey oldu. Sonra Morbidelli'ye Lütyen birine daha yol verdi ve devam etti ondan sonra. Espargaro'yu beklemedi. Gerek de yoktu beklemesine. Çünkü bir sıra geri git cezası. 1-2 birbirinden kopmuş insanlar bir pislik yaparsa uygulanır. Tekrar mücadelenin içine girmiş olursun bir avantaj sağladıysan. Herkesten bir saniye önde hafta sonunun başından beri agresif birine o hareketinden 5 saniye sonra bir sıra geri git cezası demek. Ceza verdik, geçti demektir. Yani hoşuna gidiyordu o yarışı demek ki izlemek Dorna'nın. Gerçi cezaları veriyor, FIM veriyor ama Dorna'nın da etkisi vardır burada mutlaka. Daha sonra yarışta ben gözden kaçırdım. Daha sonra gördüm. Nakagami'ye bir sağlam çakıyordu. Onu da düşürüyordu. Devam etti bu şekilde insanları geçmeye. Yani hızlı olabilirsin. Çok hızlısın. Kimse buna itiraz etmiyor. Böyle sürememen lazım. Bir de zaten hızlısın yani. İhtiyacın yok ki. Yani Temiz kazanabileceğin matematiğini yapabiliyorsan kendin de yaparsın. Bunu... Kendini istediği riske atabilir. Kör oluyordu zamanında. Gözüm döndü falan böyle. Ya onu kendi düşünerek yani kendine zarar veriyorsun aslında. Hani bunu de konuşacağız. Aynısını Formula 1'de de Verstappen yaptı. Yani kendi yarışını riske atıyorsun. İhtiyacın da yok. İşte Marquez'in büyük avantajın var zaten. Riske atmadığını Saçma düşünüyor. Çünkü kötü bir düşüş yaşamadı yıllardır hala. O göz muhabbeti dışında bir şey yok. Sürekli kontrollü low side'lar yaşıyor. Limiti görüyor. Başına da bir iş gelmiyor. Bu şekilde devam etti. Dovi falan yol verdi hatta bizim Barış Ducati'ci arkadaşımız. Dovi gezmeye mi çıkmış ya, ne yapıyor falan diye kızdı ama adam hem puanını hem de canını düşündü. Başını belaya bas git lan dedi, bana bulaşma da ne yapıyorsan yap dedi. Onu da geçti ve en son Rossi'ye gelirken ona da saçma sapan bir atak yaptı. Rossi de kaçmadı, yerinde durdu ve Rossi'ye çarpıp onu dışarıya itti. Orada ben bir şeytanın avukatlığını yapacağım. Yavaş çekimde izlediğimiz için belki bu kadar rahat konuşuyoruz ama siz de izleyin onu. Rossi'ye çarptıktan sonra dışarı doğru açılırlarken, gerçek hayatta o çok kısa sürmüş olabilir ama Marquez'de çok hızlı kararlar verebilen, refleksleri çok gelişmiş bir insan. Rossi'nin çime çıkacağı belli olana kadar neredeyse dışarı gitmeye devam etti. Yani sanki daha erken kaçıp Rossi'ye de boşluk bırakabilirdi. Rossi onu becerebilir miydi ondan sonra? Farkında değilim. Bilemiyoruz yani. Buradan ahkam kesmek çok kolay. Çok zor bir iş yapıyorlar ama öyle de bir pislik var o görüntüde. Sonra pardon yaptı ama olan olmuş artık. Yani yarıştan sonraki açıklamalarına bakarsak pardon demesine gerek yokmuş yani. Ben kötü bir şey yapmadım. Pist kötüydü. Kilitledim ön tekeri, o yüzden açıldım falan diyor ama motosiklet kullanmayan biri bile izlese o viraja gelişini der ki ya öndeki motosiklet kullanmayı bilmiyor ya arkadaki. Çünkü viraja giriş hızları çok farklı. Marquez'in oraya o şekilde dönme şansı yok. Ya çok dışarı açılacak ya da çarpacak. Hani o limit üstü gelip hızlı döneyim, geç fren, hızlı çıkayım falan değil. O bayağı bir kötü bir girişti. Rossi de bunu yarış sonrasında bilerek yapıyor olarak kullandı. Hani Marquez'in gerçek niyetini bilemeyiz. Bu niyet okumak olur. Rossi'nin böyle söylemesi normal. Çünkü Rossi de medyanın ona insanların kötü gözle bakmasını istiyor. Bilerek mi yaptı, bilerek yapmadı mı bilmiyoruz ama hani bilerek yapmıyorsa da daha masumca olarak bakalım. Yine de bu şekilde sürememesi lazım bir pilotun. Buna izin verilmemesi lazım. Evet. Çok büyük tehlikeler. İşte bu tamamen aslında olaylar silsilesi. Yani haftanın başından beri göz yumulması zaten bu kadar fütursuzca davranmasına sebebiyet verdi yani. Aynen öyle. Yani şimdi o hareketinden sonra da ne oldu onu da söyleyelim. 30 saniye süresinden düştüler. Ve işte Rossi de düştü. Çok tatlı bir ceza. Çimde zar zor kaldırdı falan. Burada tabii bunun kazananı kim oldu? Lorenzo oldu. Yarış sonunda Lorenzo Rossi'nin ve Marquez'in önünde bitirmeyi başardı. 30 saniye verdiler. Yine siyah bayrak sallanmadı. Yine diskalifiye edilmedi. Sonrasında bir ceza verilmedi. Sadece daha sıkı uygulayacağız kuralları dediler. Niye daha sıkı uygulamanıza ihtiyaç doğan bir şey oldu? Yani kendi kendini baltalamak. Daha göreceli bir kavram. Yani. Zaten her şey açık net yazılmış. Şöyle bir şey yaptılar. Bu bir cezalandırma mıdır tabii tartışılır. 2018'de Amerika'nın basın konferansına çağrılmadı bu iki isim. Onu Amerika yarışında konuşuruz. Yani tamamen fiyaskoyla kapattığı işi Dorna. Şimdi agresifliği dediğim gibi seviyoruz. Rossi'yi direkt çarparak düşürüp itebilirdi de o virajda ve bütün yarışın tek olayı bu olsaydı Rossi belki daha büyük gürültü çıkarırdı ama çok fazla tepki çekmezdi bu. Ama şimdi hafta başından beri gelene geçene çarpa gitmiş. Çarpmak üzereyken kurtarmış. Marquez'in kariyerini biliyoruz. Daha önceki videoda belki konuştuk. 2013'te bir efsane hareketi var Phillip Island'da Moto2'deyken. Ya sıralamalar ya da antrenmanlar bitiyor. Herkes temposunu düşürüp
pite dönüyorlarken bu tam gaz gelmeye devam ediyor. Sola virajda birinin böyle bam diye içinden geçiyor. Vuruyor, paramparça oluyor motorlar falan. Dışarı kuma uçuyorlar. Yani çok tehlikeli bir kaza bu. Bu biraz Marquez'in yapısıyla ilgili bir şeyleri söylüyor. Tehlikeli bu adam yani. Hani bu hırs değil artık. Bitmiş yani. Bitmiş. Bütün antrenmanları tam gaz gidebilirsin ama pistte başkaları varken ve bu geleneksel olarak herkesin yavaş gittiği bir anken senin tam gaz gitmeye hakkın yok. Yani bunun altını çizmek lazım. Hakkın yok. Ama bu yapıyor ve hani Dorna'nın yaklaşımına bakarsak da yaptığında bir sakınca görülmüyor. Bu maalesef en büyük zararı kendine, Marquez efsanesine zarar veriyor. Çok sempatik bir suratı var. Gülüyor, ediyor. İşte Eğlenceli bir tip aslında yaptığı yani. tehlikeli hareketlere ya onu denemesem uyuyamazdım falan gibi sempatik cevaplar veriyor ve çok sevilebiliyor bu yüzden. Çok hızlı. Sevilmesi için çok başka bir sebep. Çünkü en çok taraftarı olan MotoGP pilotları, Marquez'i, Rossi'yi kenara koyalım, en hızlı olanlar. Şimdi Dovi bu sene bu noktaya gelmese Dovi'nin kaç tane fanı vardı? Geçen sene bu mücadeleyi vermesi. Böyle bir avantajı varken bu kadar yuhalanan, nefret edilen başka bir isim olmamıştır. Kendine çok zarar veriyor. Onun menajeri olacak Emilio'yu bir bence adam etmek lazım. Ben Emilio'dan kaynaklandığını düşünüyorum bu hırsın, sinirin, yaklaşımın. Böyle adam yetiştiriyor çünkü. Yani umarız hem MotoGP için hem Marquez için daha sakin bir insana bürünür. Buna ihtiyaç var çünkü. Lorenzo'nun şeyi var değil mi? O yani kazaları yaşadıkça işte hayati tehlikenin farkına vardıkça aslında daha kontrollü olmaya başlıyorsunuz gibisinden bir. Yani Lorenzo 2008'de ilk geldiğinde İşte Marquez'in herhalde onu yaşamamış olmasından dolayı. yaşadı aslında. Marquez çok kaza yapıyor. Hani yani çok ciddi böyle hani hayatın kıyısında Kör oluyordu. Bir körlüğü var işte. Herhalde ondan da ders almadı. Bir kere yetmedi herhalde. 2013'te MotoGP tarihinin en hızlı kazasına imza attı Marquez. Düştü, kalktı. Şöyle bir sorun oluştu. Şimdi normal bakarken sıkıntı yaşamıyor. Şöyle yaptığı zaman göremiyordu. Göz sinirlerindeki bir problemden ötürü. Yani bir motosiklet sürücüsünün de hayatı şunu yapmak üzerine kurulu zaten. Sonra orada bir sinirlerin yerini değiştirdiler. Bir şey yaptılar. Bir büyü attılar. Spell attılar. Bir şey yaptılar. Ya görüyor şimdi, gidiyor. Okudular. Orada da bir böyle çip bir taktılar, ne olduysa bir garip oldu adam ondan sonra. Yani yaşadı. Çok kötü. Her hafta sürekli düşüyor. Yani bunlardan herhangi birinde bir anda böyle kıçık diye kolunun kırılması da ihtimal dahilinde. Bu sene şeyde de Amerika yarışından sonra çektiğimizi bir daha belli ediyoruz. Amerika'da da bir düştü. Keser misin, koyar mısın? Koyarız ya, geyik ne olacak? Böyle bir Arjantin yarışı geride bıraktık. Şimdi Amerika'ya gidiyoruz. Amerika, Circuit of the Americas benim pek sevmediğim derme çatma. Ya da yeni adıyla demeyeceğim. Circuit of the Americas pisti Marquez'in geldiğinden beri domine ettiği bir pist. Bütün pole pozisyonları aldı, bütün yarışları aldı. 5'te 5. 5'te 5 yaptı. 6'da 6 yapmasına da herkes kesin gözle bakıyor. Çünkü bir mesela Lorenzo gibi medyadan şundan bundan sağdan soldan kötü olarak da etkilenen bir isim de değil Marquez. Çok koymuyor, öyle devam ediyor yoluna. Bakalım, Amerika'da böyle bir yarış bekliyoruz. Bakalım ne olacak. O zaman bu videoluk bu kadar diyelim. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı videonun altına bekliyoruz. Bol bol yorum yapın, sorularınızı sorun. Kendiniz cevaplarsınız. Biz muhtemelen bakmayacağız. Görüşmek üzere.